Тахана кхуза хьадаьхкина вай хӀара меттиг, институтан елла меттиг ю хӀинца. Дала мукъалахь, кху деношкахь кхин хьем боцуш, кхузахь ремонт ян йолур ю. ТӀаккха и ремонт ян йолийча, Ӏаьнан кӀел дахале, Дала мукъалахь, кхузахь болу белхаш дӀа а бийцина, институт кхуза сехьа а ер ю. ТӀаккха цу декъехь вай министра дуккха а болх бина, и финансирование йоцуш, иштта аьтту боцуш, ремонт ян гӀеххьачул иштта латта а лаьтта, хӀара меттиг делахь а Делан къинхетам хилла, иштта министр, цуьнан бевза-безарш, цуьнан аьтту, цуьнан таро сов хилар бахьана долуш, цо иштта кхузахь иштта финансировать яйтина хӀара меттиг. ХӀокху деношкахь Дала мукъалахь хӀара белхаш, ремонт белхаш дӀадуьйлур болуш бу. Вай институт белхалоша шайн ницкъ ма-кхоччу дакъа лаца а хьовсур бу, кхузахь деш долу хӀуманна гӀо-накъосталла деш, массо а агӀор ладугӀуш хьовсуш. Иштта и хӀума ду, Дала мукъалахь, иштта белхаш дӀа а болийна. Иштта кху чу схьадерза дагахь ду-кх вай, Дала тӀаьхье беркате йойла белхаш.